Armas Eesti rahvas, head kaitseväelased, kaitseliitlased, ajateenijad ja reservväelased, kodus ning välisoperatsioonidel. 3 aastat tagasi muutus maailm. Meie iseseisvuspäeval 24. veebruaril alustas Venemaa täiemahulist sõda Ukraina vastu ja muutis sellega maailmas valitsenud julgeolekuolukorda. 3 aasta jooksul on muutunud palju ja oleme iga päev andnud endast kõik, et Eesti oleks turvaline koht. Ent sama oluline on, et jätkaksime Ukraina toetamist ja seisaksime nende kõrval ka võimalike rahukõneluste ajal, mis saavad toimuda vaid Ukraina tingimustel ja Ukraina kohalolul. Meie kaitse-eelarve on ületanud 3% piiri majanduse kogutoodangust ja tõuseb veelgi, liikudes lähemale 5%. Ent Eesti kaitsevaldkond on pidevas arengus ja riigikaitse ei saa mitte kunagi lõplikult valmis. Head eestimaalased, kinnitan teile, et liitlased on meiega ja me ei ole üksi, aga peame iga päev pingutama, et meie vabadus püsiks. Et meie lastel ning lastelastel oleks samuti vaba ja turvaline kodumaa. Head eestimaalased, ilusat kodumaa sünnipäeva ja hoidkem Eestit!